udah ngebul, udah tenaga udah nggak ada, suara udah ngelitik, udah nanjak juga pakai, jangankan pakai 3, pakai 2 udah nggak mampu, karena 1 juga nggak jalan. Begitu dipakai eco racing, setiap pengisian bensin selalu pakai eco racing 1 butir, terus penuh full tank kasih lagi kayak eco racing 1 butir lagi, setiap pengisian begitu terus. Nah begitu kemarin ngebul, terpaksa saya kurang yakin, saya bongkar tuh karburator karena kemarin keadaan mampet, bensin nggak jalan. Tuh begitu saya buka karburatornya, kirain saya mampet di karburator, ternyata karburator itu dalamannya bersih seperti bola nyerpis. Biasanya belum dipakai eco racing itu karburator hitam bagaimana pantat dandang lah gitu, pantat kompor hitamnya, mana susah dibersihinnya. Iya, kerak berarti ya, kerak ya. Karburator itu tadinya sebelum pakai racing ngedagel semua, hitam aja pokoknya, hitam. Nah begitu dibuka langsung saya juga kaget, kok kayak boleh nyerpis ini karburator gitu, kayak boleh nyerpis kok, kayak nyerpis bengkel. Ya saya nggak dilanjutin lagi, udah nggak dicuci lagi, udah saya kepasang lagi itu awalnya. Makanya sekarang sama eco racing saya yakin banget, percaya betul-betul bukan omong kosong, bahwa eco racing itu bisa membersihkan kerak-kerak mesin tuh. Makanya sekarang saya bukan kata orang, kata saya sendiri, pembuktian saya sendiri tuh. Saya ngebuktiin bukan kata orang. Tuh, lihat. Bersih. Tuh lihat. Biasanya di sini hitam ini. Biasa. Di mana sebelah mana? Pokoknya ini semua ini hitam ini. Biasanya ini hitam semua, ke dalam hitam ini. Oh iya. Pokoknya ini gobangan ini. Ini hitam ini, nggak bersih begini. Iya tuh. Bersih teman-teman. Ini dia, saya yang pernah saya bongkar ini hitam ini. Iya. Nah ini hitam ini hitam ini. Hitam ini. Bagaimana pantat dandang ini. Pinggiran ini gue sampai ke dalam hitam. Hitam ini. Iya. Makanya berarti tuh. Betul terbukti. Sekarang ya, saya buka eco lagi. racing ini bisa membersihin kerak-kerak mesin. Artinya bukan omong kosong, betul kenyataan. Ini di motor Karisma tahun 2003. Ini tahun 2003 ini motor. Udah jarang orang udah servis, jarang ganti oli. Jarang ganti oli. Saya ketemu ganti oli 2 bulan, 3 bulan. Saya udah nggak diperhatiin. Yang penting saya motor ini jalan, udah. Gitu aja udah. Memang seharusnya ini motor harusnya udah turun mesin ya, udah ngebul soalnya. Tuh, biasanya di bawah ini kotoran hitam sini semua, hitam sini. Iya. Kotoran ini hitam ini. Ini hitam ini. Sampai susah ini buang kerak-kerak mesin ini, susah ini. Iya, bersih ini susah bersih ya. Ini. Sekarang itu pakai eco racing, bersih seperti. Begitu saya pakai eco racing, nyata ini pelampung ini. Ada penutup pelampung ini. Luar biasa ya. Luar biasa. Nah, sekarang makanya saya yakin banget sekarang. Nih, kalau saya buka ininya, ini pelampung saya buka. Tuh. Iya, teman-teman. Biasanya di sini. Biasa. Ini biasanya di sini kotor ini. Ini kotor ini. Hah? Luar biasa eco racing. Kotor ini. Saya juga begitu saya buka juga, saya kaget. Saya udah bawa alat pembersihnya, minyak cleaner itu tadi mau disemprotin, saya nggak jadi nyemprotinnya, udah saya pasang lagi udah. Karena udah bersih ya. Karena otomatis. Udah bersih, apalagi mau dibersihin. Tadinya luar biasa hitam. eco racing. Tadinya memang hitam seperti bagaimana oli-oli di sini kayak hitam-hitam, sini semua hitam nih. Sini sampai bersih ke dalam ini nih. Saya semprot sama kontainer itu, alat pembersih itu. Nah, makanya ini juga di sini semua hitam nih sini. Biasanya ya. Biasanya di sini juga hitam ini sampai ke dalam. Itu waktu sebelum pakai eco racing ya? Ya belum pakai eco racing. Setelah pakai eco racing ternyata betul
bukan katanya, bukan omong kosong, nyata bener-bener pembersih kerak-kerak mesin ya benar, nyata ini. Jadi setiap hari, setiap pengisian bensin, motor ini selalu pakai Eco Pakai. Racing. Pol tank 1 butir Eco Racing, pol tank saya kasih 1 butir Eco Racing. Setiap pol tank setiap begitu terus, tenaga juga bertambah, suara mesin juga enak, lagi nggak ngelitik. Luar biasa. Nah. Oke teman-teman, gitu aja. Nah, oke Eco Racing teman-teman, luar supaya biasa. saya bukan omong kosong, saya betul kenyataan, bukan karena saya bisa ngomong, saya nyata motor saya sendiri yang saya bongkar, bukan motor orang-orang. Tadinya saya nggak yakin, nggak percaya, saya bongkar. Nah ini bersihnya seperti saya dapat, artinya dari bengkel, dibersihin sama bengkel. Ini Luar tanpa biasa. dibersihin lagi sama saya. Luar biasa. Nah. Oke, terima kasih. Nah. Sampai jumpa.